Twĩtiana na ngewa ĩsu, Onesmus Kyalo, nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla nzama ya itheka ya NLC nĩyendeka kũlikĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya mũvaka katĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla ya Taita Taveta sokonĩ wa Mũtitũ. Andei ngusanĩsyo ila syumĩĩe ngũ kũkaata kwa ũnyanya katĩ wa kaunti ii ilĩ, vala nĩ ĩtina wa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ, ĩtina wa kaunti ya Taita Taveta kwambĩĩsya ĩtambya ya kwenda kwosany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Atumĩa ma mbaĩ ya Akamba maineena ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya kũmantha ũsũngĩo kũkonĩa ngusanĩsyo isu sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. O ĩngĩ nĩmakany'a ũtongoi wa kaunti ya Taita Taveta kũkonĩa ĩkinya yĩĩ mambĩĩe kwosa. Kennedy Mũlinge nĩwavika ũmbanonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Waende! Waende! Nĩ nduuthĩ ila syakũsiw'e syumwa itatũ mbĩtu sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ĩĩ Christine Saro Kilalo kũvika sokonĩ ũũ na maminista kauta ma kaunti ĩĩ vala ũtandĩthya na ngalĩ sya kwosany'a koti sya kaunti ĩĩ kĩlelo kĩ kwosany'a koti sokonĩ ũũ wa Mũtitũ wa Ndei. Ĩtambya ĩla yothotheie amũika na atandĩthya ma soko kũmavukusa maiweta Mũtitũ wa Ndei ta wĩ kauntinĩ ya Makueni. Wa kelĩ ũũ atumĩa ma Ũkamba maitwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya sokonĩ ũũ wa Mũtitũ wa Ndei kũthiana ũndũ wa kũmina ngusanĩsyo ii katĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wamo na andĩki ma maũvoo maiweta ta mekũkitĩa mũvaka ũũ na ĩvĩndĩ ya mũongo. Haki yangu lazima nipatilie kutoka Savu mpaka Muthima Spring, Chulu, Mtito wa Ndai Ward. Nazungumza kama mimi mzaliwa wa Kikumbulyo. Mimi ni Mungulyo original. Kuja na bunduki kutoka Taita, na mimi nitatembea na mguu nikiuliza haki yangu. Vala mũvaka ũũ wavĩndũiwe kuma vala waĩ ũla nĩ ũsĩnĩ wa Tsavo River kwĩsĩla mũomo wa ĩtina mwakanĩ wa 1992 nĩ minista ũla ũũngamĩe maũndũ ma itheka ĩvindanĩ yĩu, Darius Bella. Mbee wa myaka 10 ĩtina wa ĩtambya yĩĩ kwoswa ĩkwoneka yĩendee kũya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Atongoi ma kĩsio kĩ vamwe na ũtongoi mwavuli wa kaunti ya Makueni maendeka kũlikĩla katĩ na kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũĩkĩĩthya aki ya mũvaka ũũ nĩyakwatĩkana. Junior Mutula Kilonzo, na kuhitaji upatilie huu mpaka kuanzia leo. Sitaki huu mpaka umalize miezi 3. Na ukiwa utamaliza miezi 3, tutatoa nguo, twende uchi. Usitulaumu mwanangu, na kuomba mjukuu wangu. Bwana Jessica, mama, nakuomba tafadhali, wacha kulala. Mbona umelala sana? Amuka, tupatilie haki yetu. Atumĩa aa na amwaitũ mayĩyava kana mayĩsa ĩtĩkĩla kũvenwa soko wa Mũtitũ wa Ndei kavindanĩ kala ũlikĩle kwĩsĩla mũomonĩ wa ĩtina. Mwadime kaa Voi, tawala Voi, tawala Manga, tawala mpaka Manyani, hapo ndio mpaka umefika. Kwa hivyo sisi watu wa Mtito wa Ndei hatutaki kuona hiyo shida, hatutaki kuona hiyo madharau. Na ninakuomba, nimesikia ati umesema mtakuja kuchukua koti ya Mtito wa Ndei. Mkiwa akina nani? Na wauliza watu wa Voi, watu wa Taita Taveta, mtakuja Mtito kuchukua mkiwa akina nani? Wewe utakuambia gavana, wewe Mruto alikuwa mbele yako. Saa moja tulikuwa naye hapa kwetu, wao wanaelewa ya kwamba Mtito wa Ndei iko Makueni County. Sisi tuko tayari kutetea mji wetu na kutetea mashamba ya babu zetu, na hatutanyima kamwe, na hatutasonga nyuma, na hatutaenda kando. Tutakaa hapa Mtito wa Ndei, mkikuja mtatupata. Tafadhali, hata mkitumia mbinu gani, Mtito ni ya Makueni, Mtito ni yetu. Vala no kyumwa kĩvĩtu, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla wa Taita Taveta Andrew Mwadime, na ũla wa Lamu Fatuma Achani manakomanie na ũtongoi wa nzama ya magavana va Kenya ya COG kũkonya ngusanĩsyo ii sya mũvaka, na ve ĩkoani ĩendee kũsilwa kauntinĩ ya Mombasa kũkonya ngusanĩsyo ii sya mũvaka wa kaunti ya Makueni na Taita Taveta. Atumĩa aa vamwe na ũtongoi wa wodi ĩĩ mendekethya nzama itheka ya NLC kũvika kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũkwata ũw'o wa mũvaka ũũ mbee wa kumya ũtwi wa mũthya ũnyanya wa kaunti ii ilĩ ũtanamba kũendeea kũkata. Ilipinduliwa huko kwa maofisi chini ya drones na ikawa sisi hatujui, na ikawekwa katika drawer for almost 10 years, which was brought back to us so that we may be told it is now legally. We cannot accept that. Wacha watu wa NLC wakuja hapa chini, kwa sababu wao ndio wako na hiyo authority, wajue who is right to own where. Naomba tu kwa heshima zote, National Land Commission should take immediate effect. Wakuje Mtito Andei, wa establish where Mtito Andei is, na pia wajue tuko na shida gani, kwa sababu tukiendelea hivyo kunaweza tokea vita, na sisi Wakamba hatuna shida na mtu. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩ na ũkwatyo kana thĩna ũsu wa ngusanĩsyo sya mũvaka nũvikĩĩa na kũthĩnĩkĩwa nĩ mĩvea ĩla ĩkonetw'e ũndũnĩ ũsu.